Tipralani bo raja Phirang Kokjagwi Thwikha bo Bubagra tabukni Agartala no Puila Songchai rwkha abo hai sengmungni gifilmung rok saiman lainai tinini o video o Kashi Chandra Manikya thwimani ulo Ramganga Manikya ni bwsala Krishna Kishore Manikya Bubagra masao asukha British rokni gosimung manui 10 May 1830 bisio kaisa panda khalaimani bisingtui Bubagra Krishna Manikya Bubagra masao asukha afro bo rangsak tai ruphani swnamjak pusarok British rokno rwkha Bubagra Krishna Kishore Manikya ni bwsarokni bumung wngkha Ishan Chandra Upendra Chandra Bir Chandra Nil Krishna Chakradhaj Madhav Chandra Jadhav Chandra Suresh Krishna tai Shiv Chandra Bubagra singhasono asukmani logi no bo bwsala Ishan Chandra no yuvraj songkha afro Ishan Chandra ni umor 2.5 bochor Bubagra Krishna Kishore Manikya ni molo 1838 bisio tabukni Agartala no Puila Aguli hwnwi Songchai rwkha norokno taisa moito khlai phiro agifru tabukni Udaipuro Tipraland Bubagra khor eba rajdhani tongmani Bubagra Krishna Manikya ni molo 1761 AD bisio Udaipurni simi rajdhani seui tabukni Khairpur eba Aguli kwchamo tubui phakya afro abono haveli heno aboni bisi gdwgma ulo tabukni Agartala o rajdhani seui phaki abono puraton haveli hwnjago tabukni je rajdhani Agartala tongo abono khe notun haveli hwnjago thangphai laisunani tai paifal khlaithoknani bagui o notun haveli swnamjakha rajmala seinai Kaila Chandra Singh hingke bolongni manui sikar khlaithoknani bagui o notun haveli swnamjakha hwnwi sao Tripura hani bisingo tai chakla rusnabat amsayobo Bubagra khol tola tai wa abo hai mani rogo tax nanani naikhe amsani British officer bai kokma banglaikha abono tui Chottogramni British Commissioner Mr. Harvey Hill Tripura eba Parbotyo Tripura tokhol khlainani bagui British officer kotorno koikha phiaba British sarkar bini a koimungno yasagui nalia Banglani British Deputy Governor Mr. Harvey no kaisa koktuni bisingtui Tripura Rajyo kaisa rajani sadin elaka o Hill Tripura amsayo bini musungtui jesani tax phano naimano hwnwi sakha oro sathai klayo 1761 bisini simi Tripura o British Shason wngkha hwnwi sajak phano British rok chakla rusnabat eba somotol Tripura amsayo simino British rok indirectly shason khlaio Hill Tripura amsayo hwnkhe British Shason wngya 1836 bisio Rajporibarni no khoroksa Ramkanu Thakur mungui Kuki Sakuma Mok tai Tripuri rokno tui kaisa 300 yakhe 400 se borokni dol tui khondol amsayo khoroksa rangganang Meroki Chaudhary ni nogo choprobui relaikha tai bini anok rokno sebai sukrubui relaikha a khondol amsai tabuk Bangladesh ni Noakhali amsayo khobjago a choprobma bai khorok siba borok thwikha Apati mungni bagui British authorities Bubagra Krishna Kishore Manikya no pressure tongma bai bo Ramkanu Thakur no romui British rokni yago yaphari rwkha abono sajagya angui 1843 bisio Shambhu Chandra Thakur ni bwsala Bhagwan Chandra Thakur sagolnaya thana amsaini kaisa kamio choprobkha tai aroni lukurokni rangri rok segui tububaikha o sagolnaya amsayo no Shamser Gazi mungui khoroksa thuruk dophani borok jora kisaromui Tripurani khaksa thayo shason khlailangkha a video no nugya khonke norok o video naimano kami rogo soprobmani a pati mungno British rok Bubagra Krishna Kishore Manikya no chaya berkha tangui hinke Tripura hani ariwo ari mruknai kwrwini bagui no Bhagwan Chandra Thakur song border parangui British rokni amsayo thangui choprobui maniyo 1844 bisini 16 April o Lal Chukla mungui khoroksa Kukini tuidul mungbai Kuki rok Kusabari mungui mugili rok tongmani kaisa thayo thangui kwbangma borok bwtharkha tai aroni rangri rok talangui thangbaikha a pati mungni bagui British rok Kuki rok no domon khlainani bagui Bubagra Krishna Kishore Manikya ni thani chubachu sanphano Bubagra aborok no romui manliya abagui British rok Captain Blackwood ni tuidul mungbai Srihatto ni dolsa British sipai rohorkha ulo 1844 bisini 4 December Captain Blackwood Lal Chukla no kamio gerebui khibikhe Lal Chukla sakbedogui rwkha
Bubagra Krishna Kishore Manikya Manipurni Rajkumari rok bai kajakha. Abono karibo bini tai alka bihi khorokni khorok tham tongo. Bubagra Krishna Kishore Manikya khoroksa tongthoksa thokhe tongnai borok. A tongthoksa thokni bagwino paithakni monglo buiniro rangri rok soloknawi sunani nangkha. Paithago 1849 bisio atumsa Phirang Kokjagwi Bubagra Krishna Kishore Manikya ayang masingo thangi paikha. Tini ni bagwi asing nong sinai jotono hambai.